Ad teddu. Ad teddu. Ad teddu. Ad teddu. Akk ẓrin taɣaṭ. Dreb, dreb, ad ṭṭerḍiqen. Ad ṭṭerḍiqen. Tamecwart ad teffeɣ. Aya, teqḍa ṣwalḥ-is. Yee. Ah, kan. Ḥasan, ini-as ad neg akab uɣyul. Ama bu serdin iruḥ. Asmi ad ten-iwet Ṛebbi, tiyita deg-s ad truḥ. Ay, ma xayek. Am yafa. Ah oui, mačči d win akken i s-iqqar, menniɣ-am s tasa, ḥeskur ma tebɣiḍ ad thenniḍ, am yuɣal d aɣyul, amek i menniɣ-am s tasa, ḥeskur ma tebɣiḍ ad thenniḍ, am yuɣal d aɣyul ad thenniḍ. Netta. Acu ad k-ini? Ala lmut, axaṭer lmut rẓaget. Tettweddu ara. Muddeɣ-as cceṛ ula ara. Ay, baba. Cceṛ yerna ɛeryan, ad yettwaqarran am win udandu. Taceblit ad taleɛ tizgi. Ayen ɛetbeɣ, ayen bubbeɣ, ayen meḥneɣ, kkseɣ tazara seg umgerḍ-iw, snesla n imageṭṭayen. Kkseɣ-tt-id. Yella wi yeksan snesla n imageṭṭayen. Deg winna. Ɛisa, kkseɣ-tt-id seg umgerḍ-iw, zenzeɣ-tt dinna di tbiṭ. Ini-as, a yemma, yekki di tɣeḍin-nni. Ini-k, nnaɣ, a yemma. Amek ara ḍrun arraw-iw, kecmen akk sbiṭar, amek ad tuli lɣaḍa. Nnaɣ, ili fkiɣ-am lɛebd, après ad k-yessem Yeɛqub. Ay, taɣeḍ, ḥaseb, ur ǧǧiɣ, atan mazal Belɛid Ɛaẓugen. Yella. Belɛid Ɛaẓugen, Ḥamic. Ḥamic. Ah, winna.